Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Kali ini saya mau mereview dan membongkar dalamnya Power Audio Boss V12 PMPO 20.000 watt tulisannya ya. Oke, kita review sedikit ini. Ini sudah oke, lumayan ini. Ada tiga pasang jack RCA. Rear dan frontnya ada ya, memang 4 channel ya, busnya di luar dan 20 ampere 2 pasang. Oke, kali ini kita lihat dalamnya seperti apa sih Power Audio Boss ini, V12 ini dengan harga kisaran 450 sampai 500 ribuan. Ya, mudah-mudahan dalamnya bagus ya. Kita belum pernah lihat dalamnya ya, yang ini. Kita cek ini. Kalau suara sih lumayan, lumayan ini. Ini sudah bekas sih, cuman masih mayat. Belum dapat pesanan untuk yang baru ya, soalnya lumayan susah nih pesawatnya. Masih segel yang tadi ya, cuman segelnya saya buang. Bandingkan sama akustik kemarin seperti apa gitu loh. Kalau suaranya sih kurang lebih aja kayak, cuman dia pendinginnya lebih besar. Oke, ya ternyata sangat lumayan bagus kawan-kawan, dalamnya lebih komplit, lebih oke okay nih. Kapasitornya 3 volt dan ininya. Untuk transistornya dia pakai apa nih? Transistor finalnya ya. Kita lihat. Aduh. Besar-besar nih soalnya. Transistor finalnya. Masih cycle. Ini masih cycle kan. Dia pakai Toshiba. Toshiba tipenya 1941 rata ini ya, sama pasangannya C5198. Oke, mantan, suaranya mantap. Untuk harga sekitar kisaran 450 sampai 500 ribu untuk wilayah Madiun ya, barunya itu. Seperti itu dalamnya, kita pasang dulu. Untuk rasanya sih oke, dibandingkan akustik itu ya lebih bagus lah. Ini akustik juga juga lumayan besar. Untuk transistor finalnya ya, dengan dalamnya mungkin lebih padat ini. Oke kawan-kawan, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Kalau ada yang mau dibongkarkan jeroannya untuk audio mobil, bisa apa di komentar ya nanti ya, untuk mencoba bongkarin dalamnya, dalamannya apa, biar lebih kalau sebelum beli itu biar lebih oke gitu loh ya. Jadi kita tahu dulu isinya sebelum membeli. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.